Huria na hinaholongan ni Tuhata, manang di dia pehita maringanan, totong ma Tuhata na madongani, dohot na mga ramoti hamu sa luhuna. Adorang susahat tita Tuhata ni debata, jumolo mahita martangiang. Dame ni debata na sumurong siyan sa luhu na roha, ima na mga ramoti ati-ate dohot pikiran muna be di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Jamita dihita tuminggu apen na paduahon tanggal 8 Desember 2024 imana tersurat di Yesaya bid 20 ayat 1 ayat 5 do topik minggu Pauli hamuma dalan di Jehovah manang persiapkan jalan untuk Tuhan songonoma didok disi. Apuli hamuma bangsoki ninna debatamuna hata apul madok hamu turohani isini Jerusalem jala jauhon hamuma tunasida nunga marujung parkilonna ainunga salese dosanai ainunga di jalo sia tangan ni Jehovah si lopi dua sika ni saluhut dosana. Suara ni na jauh-jauh di halongonan, Pauli hamuma dala di Jehovah, patigor hamu di adaran dalan belubung ni debatata. Ikon gohan do nasarura, jala parejeton nasa doluk, dohok butul-butul. Jala gabe na horno do namar nakot tuat jala gabe rura tanggurung ni doluk. Jadi patar maha muliau ni Jehovah jala sange nasa sibuk manidasa ai pamangan ni Jehovah do madok. Ima sahatna. Huriana hinaholongan ni Tuhatta meloro presiden kunjungan tu sada daerah ahado na perlu tusi ikon dipersiapkan dodok matang. Bekerja sama ma akka pejabat di nganan nanai si kunjungan nai, dohok narosia pusat. Akka rute perjalanan di paradi dok denggan, akka dalan nasiga di paringgan jale Pauli, dohok akka sampah di payas. Kantor gedung pertemuan, dohok inganan ni akka usaha di pabagak. Akka nanaing pajupang do presiden marpahian na ringgam ma. Sudenai di patupa do denggan songodalan manumunomu presiden. Bado tehe molo manumunomu haroroni si palua tu portibio manang buhado hita menjambuk Natal. Molo songonido hebatna penyambutan tu presiden. So dia do tapatupa lahu menyambut haroro ni si palua tu portibion. Ijabunami nunga sibuk lahu mempersiapkan asing baju Natal di gereja, asing do pe baju Natal di sekolah, ikom marasing do baju marliturgi, do menari, do madrama misalnya. Sadok mas seribur mak anggo kantongi ba markesuk mak. Di gereja nai pe pohon terang nunga jongjong diat pe parjoloon do akka hiasan Natal na asingi molo so di patupai boido gabi persoalan boido honon budaya konsumtifi macam merajalela do nuaingon sada na gabi perenungan manang gabi suku-suku turohata di nama nomu haroni sipaluai ima sotung do penyambutan tu dirita do nata parade dang penyambutan tu Tuhani. Di dok kata ni Tuhan tatu hita apuli hamu mabangsoki ainunga marujung paru kilona ainunga salese dusanai ayat 1 ayat 2. Lapatanna haluan do pengampunan ni dosa marhite inisiatif ni debata sadiri do ubahin naro ibana tu portibion.
Ido ba di dok di Johannes tule sa plonomi ai songonod doholong ni rohan ni debata di Portibion. Pola do anak dan nasasaday di lehon asa nang magu ganuk na porsia di bana asa hanguluan na sa liling-liling na di bana. Diuluti mo siya dia sa pulpitui ay dang na disuruh debata anak na itu Portibion asa uhuman na naing paluon na Portibiot tahe ubahin na disuruh. Ala pengampunan do halua do na dipatupa debata ido ubahin marlas ni roahita. Hurian itu hatta songoni do na pinasa ni sinja saya tu bangso ni debata molo diturpuk ton didok bangsokki apuli manang hibur kala mereka ima akka natartaban ala ni pangalasion ni bangso ni debata. Ngayon adong hagugun na siya debata ala debatado na makatahom ay nung nga marpamuati rohan debata tu bangso na gabi di lehon halwaw tu nasida asa marhite apula-puli akka adung-adung nunga digatihon gabelas ni roha ala debata sa diri ro na paluahon na sida. Marujung ma parukilon ala ni dosa jala salese ma dosa nay. Sianon mataida dang boy colmai paluahon diri na sa diri jala colmai pe dang boy paluahon dongan na colma. Manang mga lului haluan na sa diri pe dang boy colmai. Alay siya debatado haluani. Ala debatado na manop pa colmai. Marsikor do bangso Israel ala ni dosanay. Alay sonari dang bemabiar na sida. Ay debatado na mga lehon hasesan ni dosa dohot haluaw tunasida. Hurian itu hatta dang bangso Israel na paluaw diri na sa diri asa malua siya panghuman. Alay haroro ni debatado na gabi pakirimon ni bangso Israel. Inisiatif ni debatado lahu paluaw bangso Israel siya perhumani. Suyang songoni do nang hita pe dak tolap. Jala nang margugu hita paluaw diri ta sa diri. Holat debatado na buhay paluaho kita. Alani, molonaw di para debata di hita haluaon, totua hamasi para diutta. Idok, atan debata di turpuk taon, pauli hamuma dala di jahuba, patigor hamuma di adarat dala balubung di debatata. Ikoguhad do nasarura, jala parejeton nasaduluk, do butul-butul jalagabe na hornop do na marnako tuat jalagabe rura tanggurung ni doluk ayat 3:4. Molo Johannes padidi madok bertobatlah dan berilah dirimu dibaptis dan Allah akan mengampuni dosamu. Lukas 3:3. Asa hamu nak kadongan hamu bau ni rohado di jauhot tu dirita ala nunga dilehot tu hita hasesani dosa dohot haluaun olo dididi tu bagasan guan di mata ama anak do to di parbadia. Soni donang diakka suku-suku ni natoropi tu si Johannes padidi didok di Lukas 10:10 pati. Rona sida gabi di suku na toropima ibana dia nama bahaya nami nina nasida tu si Johannes padidi jadi dia lusi mana sida nama dua baju di lehoma tu naswarong bajuna jalan na upeop si panganon songoni maribahen rodo nang akka si jalobeo padidiho dirit na akka di dokma guru dia si bahanon nami gabi di dokma tunasida
unang mabuat hamu lobis yan na niatur hot hamu. Suang-suang ni dodohot akka soldadu na manukuni bana. Ia hami, dia masih bahanon nami ni nanasida. Jadi dia lusima, unang masusai, unang madubu hamu halak, hasabapok kamu ma gaji muna. Huria na hinahulongan, paulihod dalat di debata, naindo patuduhonota marhite hamubaw ni roha. Ay ido patuduhon na marmulia do debata di bagasang nguluta nang disadok portibion. Ikut tasadari do di bagasang nguluta manangahan na adong dihita termasuk hosa hanguluanon sudinai ala basa-basa ni debatado. Hapor siyaw na songonom ma ikut adong dihita asa tarju jala olo hita mangulahon na dinggan ay bangso ni debatado hita. Iko patuduhonot do hasangapon do hamuliaw na di bagasang nguluta. Iko tasadari do jol mana somarguguru hita molo soalan debata. Alani iko marsigatung jala marpakiri mondo hita holat tu debata. Ima debata na setia mengurupi jala paluh kita sian nasa parukilan. Asa molotado pipe parukilo di bagasang uluton dala panguhumoni tuhita alai apulapului asa setotong marsigatung holan tu de bata jahuba. Molo masa parukilo do asusan gay parhitia mei lau pahoton parsigatungot taholat tu jahuba. Atong tapauli madala di jahuba ima dinama nomu-nomu hita di haroron di batatu portibion di bagasan Yesus Kristus. Amin martangiang mahita. Maulihate ma Tuhan dia siniroham marhite hatam nahu bigi hami. Hatam do nama dok pauli hamu dala di jahoba. Alani Tuhan dala pauli hodalan ima marhite hamu bau niroha pangaradio diri do hasatiau di bagasako atau ngasih maroham jala pargugui mahami asa mangaradi hami di harom marhite naolo marhamu bau marhite naolo mangulahon nadinggan marhite naolo mangulahon holong mi di bagasan mulu nami maradopon dongan nami doh maradopon manangisipe atok Tuhan tarpuji maho di suding mulu nami asi maroham di tangiang do elele nami holan mangasahon goar ni anak muta Yesus Kristus nami say jalo ma Tuhan tangiang ni naposomon. Amen.